Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi dleh abih bang yua kơ met wa, ană tring ƀôn sang ta tui duah, tui kơ tơña, kơ bruă hăng tơlơi phiăn, leh tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta hiư̆m pă mơ̆ng hlâo kơ truh ră anai. Yua anŭn mŭt phŭn tơma ta ƀuh ră anai ta ƀuh hiư̆m pă kơ tơlơi rĕ, kơ tơlơi Yuan ñu mŭt tơma mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, lu mơta kơ tơlơi ñu mă bruă leh dơ̆ng tơpul hơdip ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ mơnuih geh găl kơ pô lŏn. Yua anŭn Jrai New Free anai met wa, tơm met wa ană tring ƀôn sang ta ka thâo klă ôh, leh ka thâo ƀuh ôh, anŭn mơi dleh glĕ, leh abih bang hmâo mă tơlơi hră mơar, kơ tơlơi thŭn hlâo leh truh ră anai. Yua anŭn tơlơi anai hmâo lu mơ̆ kơ tơlơi ñu čih, leh tơ ñu pơgăl, hăng kiaŏ tơlơi ñu kiăng. Samơ̆ mơi mă tơlơi pơhing kơ tơlơi čih anai lĕ hmâo hră phŭn dơ̆ng, mơ̆ng tơlơi phŭn hơdip ană ƀôn sang ta mŭt tơma ƀơi anih lŏn čar tơpơngư mơ̆ng hlâo adih. Yua anŭn hmâo lu djuai mơnuih, hmâo lu djuai mơnuih ñu ăt lu tơlơi pơhiăp mơ̆. Yua anŭn kơnơ̆ng kơ ƀing Yuan yơh kơ tơlơi pơhiăp kơ ñu pha leh dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ñu phara hăng ană mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Mơ̆ng anŭn hmâo met pul tơlơi hiăp phara, samơ̆ ñu hmâo kơdrăp mơsĕ. Pơ kơ pul Yuan, ñu tơlơi hiăp phara mơ̆, samơ̆ lĕ kơdrăp kơ ñu phara, leh dơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, tơlơi hơdip ñu phara mơ̆ mơnuih mơ̆ng rơma tơpul anai. Yua anŭn Jrai New Free anai met wa, lu mơta mơi tui duah tui sem hăng tơlơi kơpơñen abih bang, kiăng kơ ană ƀôn sang ƀuh pơñen, thâo klă kơ tơlơi Yuan mơ̆ng pă kơ ñu. Leh thâo klă kơ tơlơi Yuan hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ñu. Yua anŭn ta abih bang bruă ta lăng pơñen, thâo klă kơ mơi răk brơi kơ tơlơi Yuan anai brơi ta ih ƀuh klă thâo pơñen. Anŭn ñu lĕ anai, người Thượng có lịch sử căng thẳng với đa số người Việt từ thế kỷ 19. Anŭn anai ta đánh mốc kơ tơlơi thế kỷ 19 anai lĕ mơ̆ng Yuan mơ̆ng hlâo adih ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta hơdip hăng ñu. Ƀu hmâo tơlơi pơnông ƀuh, yua dah ta thâo kơ tơlơi hơdip ñu phara, tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang, mă pơkuar kơ ta pô. Yua anŭn ñu lĕ anai, trong khi người Việt hoặc người Kinh đa số có ngôn ngữ và văn hóa chung và phát triển và duy trì các thể chế xã hội thống trị ở Việt Nam, thì người Thượng lại không chia sẻ di sản đó. Người Thượng vẫn giữ phong tục bộ lạc và quyền sở hữu đất đai của tổ tiên. Yua anŭn abih bang bruă ih ƀuh leh tơlơi ñu čih leh mơ̆ng hlâo ta ƀu kŭt kah pha hăng tơ ñu ôh. Ta kơnơ̆ng djă hăng tơlơi phiăn lŏn ala ơi yă ơi dôn ta đưm đôč. Yua anŭn ñu lĕ anai khác với người Việt Nam theo đạo Phật, theo chế độ Phục Hy, người Thượng yêu thực hành chế độ mẫu hệ truyền thống. Yua anŭn mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ khăp kơ tơlơi djă tơlơi phiăn leh dơ̆ng mă mơ̆ng ơi yă truh kơ ta ră anai. Ta ƀu hmâo plih ôh kơ tơlơi hơdip ta, kơ tơlơi lŏn ala, kơ tơlơi phong tục tập quán, leh dơ̆ng ta ƀu hmâo lui ôh sa mơta kơ ôh. Samơ̆ tơlơi hơdip Yuan lĕ ñu phara hăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Yuan hiư̆m pă ta ƀuh Yuan, Yuan lĕ ñu nao, ñu thâo hmâo plơi, thâo hmâo anih, thâo hmâo tơpul ôh. Ih ƀuh Yuan mă mơ̆ng hlâo kơ truh ră anai. Pă ñu nao, ha čô, dua čô tơ mơ̆ ñu dưi hơdip. Ñu nao čar adih ñu ƀu kiăng kơnung, ƀu kiăng djuai, ƀôdah ƀu kiăng phung gŏp ôh. Ñu nao či ƀơi ñu hơdip ñu anŭn yơh. Hơdip Yuan mơsĕ hăng hơdip čim brĭm, hăng mơsĕ hơdip pip, hơdip kơ đa ia đôč. Anih ƀơi ñu kiăng nao ñu ƀu thâo tơgơ̆n amĭ, ƀu thâo tơgơ̆n ama, ñu kơ hyu yơh. Tui hlơi ñu kiăng hyu. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ hăng mơnuih rơma boh tơpul djuai mơnuih ta lĕ hiư̆m pă. Ta hơdip phara ta ñu. Ta hơdip lĕ kiăng hmâo tơpul, ta hơdip lĕ kiăng kiaŏ tui gru ơi yă đưm đă wơ̆t lŏn ala. Ta hơdip, ta ƀu hmâo kuan dlê, djă kuan ôh, ta lĕ hơdip hmâo lŏn ala ta kiaŏ pơpha kơ ană ƀôn sang. Leh dơ̆ng brơi kơnung djuai kơ ta pô. Leh dơ̆ng tơlơi đaŏ kơ ta thâo kơ tơlơi phiăn sa Ơi Adai đôč. Anŭn yua hơget kâo kiăng laĭ kơ ană mơnuih ƀôn sang ta lĕ ta đaŏ sa Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ta lĕ ta đaŏ anai ôh ta thâo Ơi Adai. Mă mơ̆ng ơi yă ta đưm dih ta thâo laih Ơi Adai. Anŭn yơh ta ngă yang ta lĕ ñu pha răng lĕ Yuan. Yuan lĕ ñu kiăng tơlơi phiăn ñu ta ngă yang ñu lĕ mơ̆ng Trung Quốc. Ñu kơkuh kơ rup trah anai. Ñu man rup trah. Laih dơ̆ng kơkuh kơ tơlơi ơi yă ñu man mă đa Phật anai dih kơkuh. Ñu mă tơbiă tơlơi đaŏ ñu lĕ tơbiă mơ̆ng Ấn Độ. Yuan lĕ ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc kăp tơ ñu. Pơ ană ƀôn sang ta ñu pă. Ta đưm đă ta ngă yang, ƀu djơ̆ ta ngă mơ̆ng yang ta pô ôh mĕt wa. Brơi ih thâo, ih ta lăng mơ̆ng hră phŭn dơ̆ng ta ƀuh yơh. Hlơi pô đaŏ. Tơlơi ngă yang lĕ lăm mơ̆ng rơnŭk đưm, đưm dih mă rơnŭk mơ̆ng ih tui ñu Arôn dih. Dua ană mơ̆n ñu. Yua hơget ơi yă đưm đă hlâo dih ta thâo ih dih. Rơnŭk anŭn yơh, rơnŭk mơ̆ng ih, rơnŭk Arôn anai ih thâo, tơlơi ngă yang hăng drah. Triu, kơtrâo, bê, rơmô. Abih bang ta pơyơr ngă yang, ngă yang hăng drah anŭn tơ. Rơmô hiam, triu rơmŏng mơ̆n, ta tui ngă yang. Pơyơr kơ Ơi Adai. Pơyơr Ơi Adai mă mơ̆ng rơnŭk anŭn yơh, ơi yă ta thâo ta tơ djă yang nanao, ta ngă yang čuh bui, čuh mơnŭ. Ƀuh yơh. Huĭ dah mơi ruai ka ƀu găl, ƀu djơ̆ ôh ƀing ih lăng kơ lĕ hră phŭn dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Mă mơ̆ng anŭn yơh ta tơ ngă yang. Kơ truh ră anai. Samơ̆ ană plơi pla ta ră anai, ñu či ƀai čruk lan, ñu čruk či lan hĭ lĕ. Ană ƀôn sang ta lĕ hiư̆m pă. Tơ rơnŭk Yêsu trŭn. Ñu ƀu thâo krăn tah kơ tơlơi mơ̆ng anŭn tơ̆ng. Ñu tơ djă yang nanao yơh. Anŭn ñu tơ djă yang nanao truh anai ih thâo mơ̆n ană ƀôn sang ta iâu. Ñu iâu ơ du ơ adai. Kơ tơlơi ngă yang pô prin plơi. Ngă yang ta gah čreo lĕ anai ñu pai adai anŭn. Anŭn. Jing ơ du ơ adai, ta thâo kơ Yêsu, samơ̆ ta ƀu thâo tual hĭ tơlơi ngă yang ta ƀu hmâo lui ôh jing. Yua anŭn ta, anŭn mơi tlaih čun tơm anŭn, anŭn tơlơi yang Yuan hăng ană ƀôn sang ta lĕ, ñu pha ra kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn mơi kiăng răk tlaih čun dơ̆ng kơ tơlơi anai. Ñu iâu mối hệ truyền thống càng hạn chế như Jrai và Rađê, nơi người đứng đầu gọi nhà nước, ñu iâu truyền từ mẹ sang con gái lớn và phụ nữ nắm quyền lãnh đạo trong cộng đồng bộ lạc. Rơnŭk hlâo dih anai ñu ta thâo, dah hlơi lăng kơ lịch sử kơ ană ƀôn sang ta lĕ, đah bơnai yơh, hmâo tơlơi dưi, djă mơ̆ng tơlơi kiă kriê kơtum klum. Wơ̆t kơ ta ră anai kar kaĭ mơ̆n, kơ tơlơi kông ngăn. Gah Jrai gah Rađê, abih bang krông djuai mơnuih hmâo mă boh tơgôl đah bơnai. Yua kơ dram gơnam amăng sang anŏ, dram gơnam đah bơnai sa đah rơkơi ta kơnơ̆ng kơ tơlơi mă bruă. Anŭn ñu lĕ anai. Đã có xung đột giữa hai nhóm về nhiều vấn đề, bao gồm quyền sở hữu đất đai, bảo tồn ngôn ngữ và văn hóa, tiếp cận giáo dục và các nguồn lực cũng như đại diện chính trị. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klum mă mơ̆ng hlâo kơ truh ră anai hăng tơlơi ƀing mơnuih tơpul ƀing mơ̆ng roh Yuan. Ta ñu ƀu tơpul mŭt mbĭt hăng tơlơi čar ta pô kơ tơlơi hơdip ñu, phong tục tập quán ñu, tơlơi mơnuih, tơlơi kơmpŭ ngă yang ta ñu, ñu hăng ta lĕ phara. Ta lĕ ngă yang ta čuh bui, čuh mơnŭ, tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang ta. Samơ̆ Yuan ñu hmâo čuh bui, čuh mơnŭ, ñu ngă yang ih kơt. Ñu hrơi braih, čuh ñang, phong tục tập quán Yuan. Laih dơ̆ng sum ao čut kơ ñu phara hăng ană ƀôn sang ta mơ̆n. Pơ ta mă boh tơpul, ta phong tục tập quán ta lĕ. Ta hrŏm bĭt. Tơlơi iâu yang. Tơlơi čuh bui čuh mơnŭ ta mơsĕ. Pơ đặc biệt kơ Yuan ñu iâu người Kinh anai lĕ. Ñu phara hăng ta. Yua anŭn ta ƀuh hăng ñu lĕ ta ƀu hmâo thỏa hiệp hăng ñu. Kơnơ̆ng ta hơdip, hơdip hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng anai rê. Samơ̆ hơdip kiăng pơlir, hơdip hrăm bĭt ñu thâo đĭ bĭt ôh. Yua anŭn pă. Anŭn mơ̆ hlâo truh ră anai ta ƀu thâo đĭ bĭt ôh. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta lĕ. Mơnuih ñu anai Ơi Adai mơ̆ hrih pơjing. Djơ̆ yơh, Ơi Adai hrih pơjing. Wơ̆t ta wơ̆t ñu kơ kĕ mơ̆. Samơ̆ ñu lĕ mă ñu hơdip ñu phara. Yua anŭn abih bang bruă kơnung djuai mơnuih dram gơnam ƀơi ala Ơi Adai hrih pơjing. tơpul ƀơi ñu khŏm hmâo tơpul anŭn. Ƀu hmâo ôh tơpul anai pơblĭ tơpul adih, tơpul adih pơblĭ adih. Ta pơblĭ kơnơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, samơ̆ pơblĭ mơ̆ng tơlơi hơdip phŏk tŭng tập quán tơkăn lĕ ñu lah, hăng ta lĕ ñu phara. Yua anŭn mĕt wa brơi ta thâo pơñen, mơi tơlơi čun ƀiă mơnit kơ tơlơi anai. Tơdah ƀing ih kiăng thâo pơñen, ƀuh klă ƀing lăng kơ yŏng lịch sử. Mơ̆ng tơdah tơlơi đaŏ ih lăng mơ̆ng pă ta hmâo tơlơi dŏ ngă yang. Pơ tơdah ta hăng Yuan mơ̆ng ƀơi phŭn kha, ta tui sem yơh kơ tơlơi ƀuh, anŭn ta djai đăp kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang mĕt wa, ƀôn sang khăp ƀing ah, hlâo abih mông laih kơ mơi kiăng răk ƀiă jơlan anai dơ̆ng, mơi jih hăng tơlơi ruă ruê, Jrai New Free mơguah anai. Anŭn ñu người Việt, ñu iâu đánh bại người Chăm vào năm 1471 và chiếm đóng Champa, cũng đúng như dự đoán các nhà cai trị Việt Nam đã thành lập nhiều hoặc địa quân sự cho người Kinh định cư. Ơ, ƀuh yơh. Anŭn anai ta mơ̆ng hlâo adih anŭn Prăng, pap ñu, anŭn tơlơi Yuan lĕ ñu blah Prăng. Blah tơlơi Champa anŭn rơnŭk hlâo hlâo kơ anŭn. Anŭn ta thâo anŭn ta lĕ Cham, Cham thua kơ Yuan, Cham, Cham thua kơ Yuan. Hiư̆m pă ñu thua, ñu thua hăng tơlơi bơnai mơ̆n. Lăm 1471 anŭn lĕ rơnŭk anŭn rơnŭk lŏn tơpă ngư, hmâo mia pơkua ta lĕ Cham djă akŏ. Ơ, ƀuh. Samơ̆ Cham ăt lĕ luh kơ Yuan plư mơ̆n, plư hăng bơnai. Anŭn mơi ruai tơlơi čun tơm anŭn, hmâo mơnit mông ƀing ih sem lăng, lĕ hmâo mơnit mông mơi tơlơi čun lu hloh dơ̆ng anai hlâo jih mông mĕt wa. Mông anai bơni ta ƀă anih tơpă plơi, mơhŏk mơak ƀing khăp lăng Jrai New Free, pơčah mơ̆ng pơdah mơguah anai. Bơni ta ƀă anih tơpă plơi.